Bah si, il a sorti les roues. Avant, il avait pas sorti les roues. Mais je pense qu'il a raté en fait. Il a un peu trop raté. Mais il a pas réussi bien à faire, je pense. Mais la 380, il a tout le temps les roues sorties la plupart du temps en fait. Parce qu'au cas où il y a un problème. Non mais là il est trop long, il est trop proche pour c'est terrible.